Dak kedo ke APHLC Khorsing Timung hem si dolo, neli pinong ve dak nangkehumri nangkok ke alangliphan Karbi Lo Charli Asong atum mate KSA asong atum nepponchek pusi nelitum birta longponlo, laso aputhak nelitum birta kelongpon ateng pen nelitum dak ahem ahokpet kepatini aphansi nelitum dak nanghumrilo. Lasi laso aputhak ko-an ahok ma, ko-an ahokhe ma, laso aputhak nelitum kepatini aphansi, laso aputhak nelitum ahem asor atum aphan ta karjupon aphansi nelitum bor-iponpo. Karbi Anglong News kelang arat do-an aphan sitame laso aputhak lasi alang achor aphan sitame nelitum ahin pen karjupon aphansi bor-iponpo. Kopi athe tongsi alangli Khorsing Timung aphan sitame alangliphan kopi koson pen tongsi alangliphan kenep kangnangpon one, laso aputhak lasi alangphan kenep kangnangpon ahut sitame alangli kachethon asender sitame dopon lasi, lasi lapu cameraman aphan sitame pu paklangpon aphansi bor-iponlo, alangli achor sitame do. Nelitum dak Karbi Anglong News pen nelitum chepaduk chepalak pen non ajopi sitame nelitum nanghumrilo. Lasi Khorsing Timung ahem alongsi nelitum dak nanghumrilo si komat asong atumsi kenep kangnangpon ma, nelitum pherangke pen karjulongpon ateng pulote alangliphan ke KSA mate Lo Charli Asong atumsi kenep kangnangpon pu, laso aputhak achor aphansi, laso aputhak ethe thini karjupon aphansi ko-an ahok ma, ko-an ahokhe ma, Karbi Anglong News pen sitame alangli ahin pen sitame karjupon aphansi alangli ahin aphan sitame bor-iponpo. Laso aputhak ko-an ahoklo? Neli duty si do. Duty pensi bang khobor ai kuri. 6:30 along malam lo. Khobor kelong bang ya. Bangpon de. Ante la bangpondet pu ke komat asong atumsi kepon-iklo nang? Neli kehondet ateng te. Kumson Rongpi pen, la Channing le, atum pen alam do. Atum ni ala, kene, press meet pi alam do. Laso apot pusi neli bang hondet lo. Atum ansi. Ko-an aporsi alanglitum kenep kanghuponlo? 6:30 along. 6:30. Nangli laso athun nangli bang do ma? Abang ave, neli duty si do. On duty hospital si duty. Anke ladak pen bang kevungpon tangho bang si theklong. Sanpon ta sandal la thonpon nang la sandal an ta koi roi. Ante bang ko-an amonit abangphu atumsi kevang do? Kevang ante dopik tangho. Dak pen ha tovar anjeng det ta. Ante laso aputhak nanglitum lapu raikom asaikhi along mate police along nanglitum lamhoi piponlo ma? Oh, piponlo. Konat police station along si? Howraghat. Howraghat. Ante alanglitum kopisi nangpudunlo laso aputhak? Laso aputhak mane thane thanamlo. Atum nang inquiry bomlo. Ante nangli laso aputhak nangli ahin pen kopisi pu-i? Neli kipu-i bang do, arideng si, neli ke duty si dokok, arideng si sabi ta dokok, neli ke hem ta dun-longledetlo do. Ke nongve ke pulo. Nongve ma nangthon the pulote. Neli ke hem ta si dun-longledetlo. Me-et mesen pensi hem nangpachele nangpo. Alam bang ke lo. Alangli me-et mesen pen nangcheledet pulote nanglitum ahin pen kopi akangsai pipon? Neli ke hala kehondet vek amonit atum ansi neli ke case tame pinangkok. Latum ansi. Latum ansi alam ta tu chedapot. Latum aphanlo pusi neli kehondet lo. Kopi athe si alanglitum pen lam kedopon? Arju lo te hala KSA alam ponlo. KSA. Laicheng Leng pen. Kumson Rongpi a KSA. Latum. Latum si kepon ta keponlo. Lasi tu nate hala Samelangso he. Lapu na he. Sainik School. Laso alam aputhak si latum alam doche. Laso pon. Alangliphan sitame chorolo lasi puthot alang dak rong arat atum aphan le laso aputhak puthot arjupon pulina lasi kardom. La Khorsing Timung alangli APHLC klembangphu aphan laso aputhak pini kenep kanghupon aputhak alam nelitum Karbi Anglong News pen dak alangli hem nelitum nanghumriponlo pinongve. Lasi laso aputhak alangli kethekdun longvek abangphu aphan laso aputhak nelitum puthot alangliphan sitame karjupon aphansi bor-iponpo. Lasi alangli kethekdun long kopi kosonma kenep kanghupon lapen komat asong atumsi alangliphan kenep kanghupon kepadoma laso aputhak nelitum klardak pen Karbi Anglong News pen pachinipon aphansi bor-iponlo. Lasi nangli la kenep kanghupon ahut komat atumsi kevang-iklo? Laso kenep ahut abang ke neli ke light ta ave, ajat ave, ingting kumat theklongle, ke karjulong ke nelitum Inglongpho KSA pusi pu. Inglongpho KSA. Inglongpho pa KSA pusi pu ma. Laso ke neli ta dojo la ma la, taphang ta topon rin, ariak ingtum pon rin si. Pini udah nangnasi. Oi. Pini kepon aso ili so, kepon aso nangnasi. Kelangno dun dak masi gari thap thot lo. La gari thap thot ma dak, kethap hala kevang tu pen hala gari stand lo pon atum ponlo. Pon khilo latum. Lapu la hadang pachirui dam ma lapu chawata dam thopelo. Ama, kenang o, ama ne rajudunlo. Lake kon dak arong kem, kenep ponje keson ke, jita rui kem tap ri ta ningje do. Amat hala kena ketha. Itum kem tap te. Itum ini alam ingsai choji. Mate nangkethon ko-i pu ta so alam ta ningje ka. La-an chodun ningje. Ante la alangliphan kenep kanghupon la alangli hemsi alanglitum kevang-ik ma la? Alangli hem lo. Alangli hem lo, alangli Sukursing Timung pu hem amatsi tangkum nangkehumrilo. Bang kevanglo. Lasi dak pensi kenep ponlo dak. Gari nombor abang nelitum thangta chini un-e. Abangphu ta chinine la. Alangliphan kenep kangnangpon ahut, alangliphan areng abu kepasopon lapuson dopon. Lapuson ke thekno ave. Api pu abang ke pu ya, dei ke thengderi, chokderi. Ke theng ke chok aphan kali lake, pu aphan si alanglitum ningje. Ante alanglitum pine lam kangtang pen sodak pen kaningje lapuson dopon ma alangliphan? Alangliphan pulo nangli Karbi aso kalima pu laso alam mate asa uthidunlo. Laphan cholo neli Karbi dunlong. Ante la kenep kangnangpon ahut alangliphan la kangnangpon ahut ke bang ko-an abangphusi kangnangponlo alangli? Kenang udo ke kok kangnang pu ali lapu tumpon rin ari pen. Tumpon rin lo kangnangpon. Chadak man te. Chadak, chadak lo. Nang udo, nang udo, nang udo. Koson le nang aju kangting pinang mati. Dam cholo ni. Ante kehang sarlang lapuson dopon ma? Ave, ave, ave. Alangli, dopon do. Te alangli, lo la alangliphan tovar pen ke, kopi pen ke ala, kepon-iklo alangli? Alangliphan sumo pen ke. Te alanglitum gari hum ko-ansi kevang? Sumo ma Bolero? Bolero. Hum ko-an lo alangli? Alang do, kena, istani do, kechenglong ke. Ante alangli la hem kedo apor pusi alangliphan ai hem arlo pensi alangliphan kenep pon. Ante laso aputhak nanglitum kopisi pupon? Laso aputhak ke ajo pi kevang abang ke chokche pusi pudam. Kelang lo, kelang lo. Pusi dak ta rong ro. Ta do alangli do, rong ta do, ta do. Alanglitum cholang kot pensi alangtum choklem do. Oh. Kali ma. Rong ta do, rong ta do. Singthong do, Ronghang do. Amri do, Mirlong do. Mate kethe keding atum ta do. Sita kalang atum anerlo kevang puson te lata. Isi mesen. Thek kurang. Te ke non ke ajo apor. Kemang pu meme. Ason dokok. Kidnap lo pudam. Kidnap. Pudam te kidnap pudam to pudam. Ante laso aputhak nanglitum police mate raikom asaikhi along lamhoi kipidam dolo ma pini angbong? Laso angbong alanglitum komatlo abang koloni abang labang ke pidamlo bon, lasi gari humi alanglitum police atum abang la. Lasi laso abang ke di nang dolo jalo. Hem duari am sini agap lo. Langsung. Nangli ke dak rong amekar lo? Oh, dak rong amekar lo. Nangli men ke? Neli men ke Rajen Mili. Chorolo alangli sitame klardak pen nelitum aphan nangthanpon thek. thekpot alangli ke kethekdun longvek abangphu lo, Rajen Milik pulote alangli ke la kenep kangnang pon adhu tame kethekdun longvek abangphu lo pusi nelitum aphan klardak pen laso alamthe nangpachini ponlo, lasi la-ansi ne lamthe ington ponlo, kardom.